J'écoute les chansons d'avant, les chansons pour les jours de vent. L'âme des poètes, le parapluie, leur vérité sortait du puits. Il pleuvait fort sur la grande route de nos premières aventures, éclairées par la lumière d'août, jusqu'à l'usine des ordures. C'était des cultures légumières sur un vaste plateau pluvieux, jusqu'au réservoir parfois vert dominait un ciel merveilleux. Le paysage original des cheminées d'aération aboutissait à l'arsenal, et bien plus tard dans mes chansons. Et nous appelions la marine une friche au cœur de l'Europe, au sous-sol transpercé de mines comme des galeries de taupes. Mais on ne voyait en surface que des blocos sur terrain vague et des antennes pleines d'audace comme les mâts parmi les vagues. Des légions de poireaux en bottes avaient investi le plateau, d'où sourire glacé d'Hérodote, d'Halicarnasse sur la photo. Marchant sur les boutons de nacre et huîtres d'eau rue des Alouettes, nous posions devant le Kodak pour mes futures œuvres complètes. Nous avions une petite folie contiguë au jardin Mansa, et là je sommais la Lali parmi les escargots soldats. Passé la pluie, je courais après ces fantassins déambulants sur mes plates-bandes toujours au frais et dégourdis, quoique un peu lent. Au fond, je promenais mes trois berges vers les aliments de tuteurs, des haricots verts et asperges en butte avec mon sécateur. Dans un marais de gens mauvais, je descendais au dépourvu et m'enfonçais dans les navets. Qu'en arrivant, je n'avais pas vu Christian pilotait l'écurie d'autorouillés et canassons, mais aux membres de la fratrie, il les prêtait sans condition. Il avait aussi un marin qui, contrairement aux usages, et quand on lui serrait la main, couinait à meutant l'équipage. À Noël, après le sapin, nous n'étions jamais désœuvrés, allant inspecter les lapins, toujours étonnés au clapier. Je guettais le hennissement des fortes poissy sur le coteau, surchargé de troubles ferments, tombés sous les pas des chevaux. Tous ces parfums de l'Arabie feu follaient sur champs de salade, sur l'air des mille et une nuits, allait en suivant à Bagdad. Sous le ciel bleu de ma banlieue, toujours soumis à l'imprévu, chaussés de nos bottes de sept lieues, nous passions le monde en revue. Au milieu du centre du monde, et ce en vue, et en vue de Constantinople, avant de revenir en trombe, afin de boire une eau d'Europe. Coup de théâtre et l'air badin, un peu plus vite que la musique, à pied tout au fond du jardin, nous portions pour les Amériques. Environnés de farfadets, sous l'abri de sa véranda, Madame Guillon nous regardait de sa cabane au Canada. La lune blanche de 5 heures, perchée là-haut, jouait aux cartes. Elle était lasse et dame de cœur, mais se promenait pour Bonaparte. Les 6 années de jours anciens, de temps béni et d'âge d'or, où nous fûmes lilliputiens, Christian et moi fut un trésor. Là nous jouions grandeur nature, la vraie vie qui partait à perte, de vue à la bonne aventure, née de nos grandes découvertes. Le chemin n'étant pas fléché, on a perdu 10 ans après le fil de l'Ariane enchantée. J'en ai conçu quelques regrets. Et puis il n'y eut plus rien au monde digne de nos si beaux débuts. Et moi depuis je vagabonde à leur recherche en autobus. Et puis il n'y eut plus rien au monde digne de nos si beaux débuts.
et moi depuis je vagabonde à la recherche en autobus. Les précurseurs de Marco Polo, paroles et musique de moi, chanson écrite en décembre 2011, chanson vécue d'à peu près de 1951 à 54. On est le 26 décembre, 26 janvier 2017.